Awe Club Kibrahacha ta presente na Manchebo kinan pa celebra Dia di Mama y Dia di Tata hunto, hunto cu nos miembronan y boluntarionan. Nos tin hopi aña caba ta haya e gesto aki di Manchebo, esaki nos ke bisa hopi danki pa Manchebo pa duna nos e mainta aki y tambe e trato cu nos ta haya di nan ta super bon mes. Dus hopi danki na esey. E ta un evento cu awe tin mas o menos 175 persona. Nos ta wòrdu acompañá dor di Robert Maduro y su banda. Y manera bos por mira nos hendenan ta gusta baila, fiesta. Nos ta bay rifa premionan entre e miembronan y tambe entre nos boluntarionan. E Preparashon ta ku nos ta semper nos ta saka invitashon, nos ta mand'é via WhatsApp, anto e miembro tin ku reageer pa bisa ku si e kier bin e fiesta i asina nos ta bai. Nos ta tin un tiki fasioso e aña aki pasobra tin algun miembro no a haña chèns debí ku nos a krese asina hopi. Akinan nos tin un lugá di 175 hende ku por bini, pero nos miembronan mes ta 270 plus 30 voluntario, dus nos tin un grupo di 300. Persona na Club Kibrahacha awor akinan. Dus pa otro aña nos ta wak kon nos por solushoná esei ku tur hende por haña chèns pa por ta presente awe.